Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Jun 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Indiyar mazé rel loi, rel loiyóre muámikká accident ói 300 or uore manúic moijjé, házaror uore manúic gáil. Sorkare, relor sorkar zibá asé íbaye hoódde network háraf óiyoré rel honnán hoikká za foredde yián hoikká giyói, signal cross ói giyói, zaat mazé mari diyé. Network e ham no goré dé, en hoór. Tóile aró moribar, 300 baadó moribar imkaniya beci. Yukreinor mazé zaga ba zaga, házaror uore zaga bom maredde eçé. Saik goríbolla bóliyóre Yukreinor razaye amor dile yó kissú zagat zai faijjé. Baki kissú zagar mazé aijjó udda bom fuçafuçi de zai no fare sek goríbolla en hoór. Kula hale zaiyóre sek goríyóre fade Iranor Cáhi mizail hoódde híba fade. Raciyaye Iranottú bonduk kiner. Híin loi zai ebbar Bormare beser. Óite fare tarare entú beser, mogor ítara entú kiner dóileyo Bormare hodún beser. Endilla duniyai sare dahátte giri dóijje de ottót, fara dile de ottót, neilto goilto agamotá bon gorí félaiye de ottót, durutu Raciyaye ítare modot gorédde Bormare. MNDAA hoódde aró tinnúa part sai kaunsil loiyóre de asé tuesong gorí miting goríyóre maramari no goijjúm ba goijjúm, tara uggúa sueni goijjé, tara de asé maramari no óibo héndilla aré. Tóile gorónor baade goto hailla lóti eilla maramari soledde, zeto to maramari dinottú dine beci ódde. Dinottú dine beci soledde. Lekin ziyán ekkán ezzon loi ezzon hotábattára fainal óiye, fainal hín boiçáttu no uiththé maramari sola cúru óiye. Yá zeto to beci maramari ódde ehón. Zaga nai or mazé ekkán pelin loiyóre hókumote añcthuán peline maredde héçe. Toi honnán hoçé marer hon endilla hísab no, ekkán peline beci, de asé modor, Kiristánor girija hoçé, Mogor iskul hoçé, Borma ókkolor kiyang hoçé, hín tin kissú no maner, maredde. Toi baki etokkón de foriyar gín hoilam de, eçe kissú nizor gún miyai ebar. Góror dhake honikiyóttu zodi nuksan ódde óile tui no osó. Manúic uggúa nicá hár, mana no goró. Manúic maiyafua uggúa burai gorér, mana no goró. Goilló nizor gaur aiyér dhore no goró, honó ekkán wajá. Tóile deri nái yián tuáñr górot óite. Tui dekíyore kosúri maramari dara deri yián sai táikke de deri nái tuáñr górot óite. Todrúp mesalor tor mazé só Arkanor mazé maramari óiye, Rengunya thíyaye sai táikkil, guñça Rengun thíyaye sai táikkil, maramari hoçé óiye de Arkanot, hoçé 2012t. Maijjé de jomaat olaré, uçé Cottor mazé, Coppuror mazé. Hítararé maijjé buliyóre, imane gotgoraiyé de. Kessú honó, eriyar maincór honó kessú golot óiye de héen no, ítarar loi jozbat óiye de héen no. Ek to ki toiyari sára, dui to ki toiyari sára hoódde maramari uzauzi óiye, héndilla ekkán 10-12 zon baijja mari felon hoódde keén lage. Toi ítara íba saájjo goijjé de buzíyore, musolman sullukot nai diba, foñs foñs gún zadde, sulluk goríyore pawar banaitó na. Sulluk goríyore pawar banaitó na. No banai de hétalla buliyore, zar zar gá tete sulluk, zar femili loi tete sulluk, farat asé, roiyé bosé dur sulluk de, somazot asé dur de. Endilla no deki añára uggúa pawar cáli mozbut óiye ne héndilla no. Lekin ítara de sette siteme ítara mozbut óiyore bekkún nal gorí baade ítarare baijjai mari félai. Ítara kiyal goijjé ódode ítarare maille ítara entú loribo, ítara entú loille dine dine raite raite fura diyore Arkan azad gorí félaiyum. Buzá giyé né? Te héndilla goijjé de sazec. Toi goijjé de cis yíanoré guñça elaka Arkanot óiye, Arkanor mazé nuksan goijjé, guñça decótta thíyaye sai táikke. Decótta thíyaye sai táikke sual no goré, aijja decótta thíyar uore agi. Hoóidde ki gorér dahé ekkán hóraf mamala soler, tóile mamala híyan ze boitta farer nifó, solto noiddo. Tóile tuáñr górot no gólibo. Noóile tuáñr górot gólibo, deri nái. Kemor mazé maramari. Dhaktor Rizwan, tuáñti aró uggúa manúic. Tui mor baf no né, more kaguri ore dóssana en hoódde ele ítar hoilla gile añti neeli giyói de. Te no basibó de yián bolke te yó hoi faijje de óibo. Rote ham no dedde, tontonar de, bútore guli asé de. Honó uggúa manúic fiçottú át diyóre no dóredde. Zará guli maijjé. Tóile azadi no saá de héndilla maincór. Azadi no saá de motolob, azad óile hoódde Pakistanor uggúa buraye boyan gorédde, hoódde Pakistanor hókumottán zodi more gosái diyé, ezzone hoódde tuáñre gosái diyé, tuñí ki goríba? Hoódde aññí 22 kuthí manúic, 23 kuthí manúic beggúnoré maf gorí diyum. Ar zodi aññí maf gorí no di de óile, toi 22 kuthír mazé 22.5 kuthír át kaçi zaiboi kiyór, théng kaçi zaiboi kiyór? Hotá buzón né? Tuáñra zodi Rohingya 10 lak, 20 lak, 50 lak, 70 lak, 100 lak, 1 kuthí, zodi kissú kissú maincé hoódde 40 lak en hoór, tui gorí nili de hoçé. Tui gorí nili de hoódde, inde bainna sára luwagara, híyan mazé iggoror bútore óde 40 lak asé. Ziín 78-or mazé aiyóre tágil goi de, híin óde 40 lak asé. Toóu hoór fúnidde eriya. Te 40 lak honó dóra no, 70 lak, 100 lak óit fare. Gonim zedin, hedin óibo deri. Tóile ezzonore ezzonore mari felodde, ezzonore ezzonore moot tallai gorí fare, ezzonore ezzonore waja bonor, usila bonodde, juab te juab diba. Juab de diba. Híyanor bodola di íte yomul kiyamotor mazé loibo de loibo. Híyanor bodola, maijjot de híyanor bodola. Apke uggúa lori homai felodde, thikkari mari mari. Aññí asóli Rohingya, tui tijari dui lombor Rohingya. Aññí fonnola, tui bal. Aññí moloi, tui macoijja. Eén hoi hoi hudún ezzon óile ezzon automatic duro ói zor goi de. Ar guri guri cisalla guccí uiththé boncaiyó, uggúa boncaiyé bonca no de. Hóde torá hailla saá. Zi saiyé zi uwa no de, torá hailla saá. Tóile endilla endilla hudún cise añárar bútore beci hólol muckil liyaiyér. Te tolla azadir uzu só, duniyar koum beggín azad ói zargói, tuáñr koum edde tuñí bana táa zorgói de. Óibar asé né? Báfi só. Ar zodi óibar asé, en hoódde óile tuáñra burai ín eri di félo. Manúic mare de ín. Maincóre aguwa gorí loi zaiyóre mura bútore thiya 10 lak, 5 lak, 7 lak, 2 lak mage de ín eri di félo. Ziyánor zoriya Somali buli tháribo añáráre. Kiyá uggúa Somali dekíle Somalor mazé leça busa dhahaiti no goré. Somali dhahaiti hodin leça busa no, ítara lakó kuthi kurulú thiya loiyóre zañs ikká ikká aza goré de, intu ekká zañs golai felaibo de. Ítara endilla teknolojir mazé fas de, aijjó baáror manúic beci hom. Ítara zañs iyan golai hoçé luwaiyóre de, honó sobakaiya ham no goré. Hétolla honó network e ham no goré. Onora ze ziyót asó, aijjó kucíc goró. Aijjó beci kissú fori táikke. Añárattú maincór zindigi oddók goijjó, añárattú cúru uddá no aijjó. Hétolla ze ziyót asó, zettáran faro, bordac gorí, guccá no loi, demakor mazé burai no félai, demak saf rakíyore, muúmikká zaiba buli kucíc goríyore, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.